Ng'ende nsoke chirogoro gena naracheki amaisigeri. Sasa oyo noro oyo ochandete. Nabo omanyete ebahati egochia gotunya. Omanyete ebinto nabo Nyasaye agocha gotoma iga. Aba rende okorora bakaumiete sana, ase akorwa ng'are. Oyo ekero atebia abana ng'a chisoka ase agiya, bono nkomobanga, mobange namaene. Yamotwereire, buna eyemotwerete aye ase akorwa ng'are. Inche ne gentleman. Eh, naki baba? Eh, buna kwaratenena. Eh, naye bono gaki ogokira. Eng'ina. Omanyete inche maye chief. Eh, naki ore igaa? Ke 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 ke. Ai, konya enkai omenyete aa? Ke. Baba na bono ekwange gotenena ngambe naye ngokonye obogima. Eng'ina, chitaka ibere iga. Okay, ochandeke ore, ochandeke ore kare nondigie, nondigie aa baba. Tenena ngotebi. Tutoke nikusindikize kidogo. Mokaya. Si ulikuwa unaenda kazi? Poa. Tunaweza enda? Muda huu umeona unaelekea kuisha, tafadhali. Tutoke. Lakini hebu kidogo nikuulize, vile nimecheza hivi nimefinya sana kushua hii kitu hujaisikia ita kuingia kabisa, au nicheze kidogo? Subiri, usiongee, cha nipige kidogo. Wa, sawa, twende tafadhali, twende Mwaka inuka, twende. Sawa. Iko mali. Tuondoke. Lakini ziko tu. Tafadhali. Unafaa kwenda kazi. Leo kabisa. Ina pata ulipata. Hatuna masaa Mokaya. Ulipata. Mm, kama Kama hujakuwa sure. Cheza kidogo. Unielewi kitu moja. Muda mrefu. Unafaa kwenda kazi. Mambo mengine ni makubwa kuliko mengine. Twende. Eh, Sasa bwana. Sawa. Hii nayo iko namna gani jamani? Aha, mikono nafanyaje? Mhm. Alafu sasa huu huu hapo unapita hapo ndani. Mhm. Eh? Sasa nataka ukashikilia hii itoke juu, hii itoke juu. Hivi? Eh, Kabisa. Mhm. Sasa hivi. Mhm. Shikilia na hapa. Hivi? Ehe. Sasa tunaenda. Sawa, twende basi. Harakisha. Yeah, mimi niko karibu kabisa. Nkosaba. Ah, nabo nakwana ng'a abichana biabeire bobe, omwana okorora ng'a ase konyarete aikoragera naende okorora nchara arenge, eh, enchara arenge by the way enchara arenge okorora ng'a omosege akamoira amanyabwari, nakamwera nonya enyeni chiamana chiramomente vitamin. Ata omwana ache koraboka iga baka ribu, ache gotwara baka ribu baka amagoro, eh. Omoisia oyo omoisia oyo naende nabo arase koba omoisia orogoro aa, omoisia bwa epikipiki, ekero narengereire. Lakini otherwise, inche nkorenga naki ngokora. Gose inche na echairman imaa, kaa aye ng'ina, rengera ring'ana ere nakwomera omosesa aah. Naraika ase amoino iga amo omochoge, beka ekerasi, omwana one naende nabo arase kondengereria. Aye, tomerane! Aye bono ngochie. Yaani omama omwabo mokaye ogonkorera iga nonya boka omwabo, inki gose nabakorerete eke bang'angete iga egesaku eke gionsi. Mokaye ogachora kwenda ogantiga inche ingochandeka iga, gaki mokaye ang'ai ore. Inki bono ngochandekera iga? Inga tingonyara kwenda rora buna ande, ngai bono ngochuna nde iga? Ngai bono ngochuna nde iga gaki? Inki bono inki ogotoera egasi enene iga totesegete iga birengeri korwa mambia nonya tindari kende gionsi. Gasi ki ng'asi ki ngwate. Nyamusi ngai mwamoirete? Nyamusi ning'asende. Nyamusi tari mokamura omino? Aye Nyamusi ng'ase ore. Onye kare mokamura omino oino aye lakini inche yaya. Kamati yake enkima. Hapana. Totokore iga nyaye nyaboki. Omonto otoe egasi enkong'u enkong'u enkong'u. Gento nge onde tata gaki. Totokore iga. Tokinya Toria goteba. amang'ana amange. Ah, tori gonta mang'ana ki amange? Rigereria. Tori gonta ikere bono aye ning'o? Buna korwa kwarwa obwo gwachia. Naye ngosoa kore korwa ogenda. Na- naye ndoche ng'a aye nimaete ng'a naye Iganka. naye omosingi naye amang'ana aye onsi tiari iga nayoretete. Iganka. Omanyete okore ekwebire. Ntaete ngotebie iga, inche omanyete nonya kende omogoti nabo mbate ngokora egento agakora egento. Ngokwegerera nde buna riria nagagoitire. Otaete. Ntaete onteme, ntaete Bono onteme. iga ngokwoka chinkundi gete otari. Onye gwachire naki okore okore korwana na omosacha ogo, okore ng'a okore korwana na omosacha ogo bwogo. Mokaya nyatambo yaye ning'o? Mokaye akandeta akambeka mwaye. Mama omwabo abo bachakire bakonya komburuta ntakoreti kende gionsi, gento nkiya mbagosere. Obokorwa oye, kera rituko ninche abokerete gaki, gaki Nyasae one inki gose inche nakorete gaki. Inki gose inche nakorete gaki? Ngai bono ngochina ntararikende nonye korwa mambia. Ngai bono ngochina abekere nebe omotwe gaki. Gaki na mama ominto nabete ninche andegete iga gaki. Naki abaminto namete rinsanegete gaki, gaki ntochi gaki. Nakoe nesimi nabwate ning'akera mokaya. Gose ngochandekera iga gaki Nyasae one. Gaki Nyasae.